dod i Brifysgol Bangor yn fryddwyd i mi, a dweud y gwir. Fi oedd y cyntaf yn y teulu i fynd i Brifysgol, a'r cyntaf yn sicr i astudio cerddoriaeth. Ac ry'n ni'n gwybod bod hi'n adran arbennig, efo'r athro William Matthias wrth y lliw ar y pryd, nôl yn yr 80au. Oedd hynna'n bwysig i mi achos oedd cyfansoddi yn peth mawr i mi yn y mywyd. Ac o'n i'n gwybod fyswn i'n cael arweiniaeth ac ysbrydoliaeth drwy fod yn yr adran efo'r athro felly. Oedd perfformio yn beth mawr gen i wrth gwrs ac wedi bod ers blynyddoedd mawr. A ges i'n annog yma i wneud hynna. Mi nes i gyfuno y perfformio a'r cyfansoddi. Felly o'n i'n ffodus iawn yn hynny o beth. A wedyn ar ôl gadael y coleg, roedd y profiadau hynny yn sicr wedi bod yn help mawr i mi fynd lawr y lôn o yrfa mewn cerddoriaeth. O'n i'n gwybod o'r cychwyn bod i'n mynd i fod yn hawdd, ynde? Dydy byth yn hawdd i trio dilyn gyrfa mewn cerddoriaeth pa bynnag wled ydych chi'n byw ac ym mha bynnag iaith ydych chi'n gweithio yno fo. Ond o'n i'n gwybod yn olew hefyd mod i isio dilyn a datblygu yr ochr traddodiadol o fyd cerddoriaeth. A mi ges i ysbrydoliaeth yma hefyd i wneud hynny. Felly ar y cyfan mae rhaid i fi ddweud bod y profiadau ges i yma o nid yn unig bod yn yr adran, ond drwy gyfarfod myfyrwyr eraill oedd yn ymwneud â cheddoriaeth, hyd yn oed os oedden nhw'n mynd i gref mewn cheddoriaeth, mi oedd cheddoriaeth yn bwysig ym Mangor. Oedd byw yn JMJ, oedd gael y cyfle i ymwneud â bobl oedd yn y byd roc, yn y byd gwerin, yn y byd clasurol. A mi ddarion sicr y profiad yna i gyd helpu fi i'r dyfodol. Wel, dwi wedi bod yn ffodus iawn ar hyd y blynyddoedd. Mae wedi cael yr holl gyfleoedd yma i fynd i deithio. Dwi wedi gallu mynd ar angherddoriaeth i allan o Gymru. Dwi wedi bod i Japan, i Ffrainc, i'r Almain, i America. America, mwy na nunlle, deud y gwir, dwi wedi bod ar sawl taith o gwmpas yr unol daddeithiau. A wedi bod yn falch iawn o gael y cyfle i fynd angherddoriaeth traddodiadol i'r byd. A heb y cefndir yna, heb yng nghefndir tyluol i, heb y ffaith i mi gael y magu a'r aelwyd oedd yn ymddiddori yn y byd gwerin. A hefyd, o'r profiadau ges i yma Mangor, oedd o gyd yn help i fedru lledu'r gair, i genhadu a deud y gwir, achos mae cerddoriaeth traddodiadol Cymru i mi yn hollol unigryw. A dydy'r byd ddim yn gwybod digon amdani. Felly mae wedi bod yn fraint mod i wedi cael y cyfleon yna, deud y gwir.